ieu tiada lain orang selalu melaksanakan kegiatan kuayana setiap malam Kamis selalu diada pengajian biasa menjelaskan tentang babakan tauhid yang mana insyaallah di dalam waktu kesempatan ini kita akan muncul menceritakan kedatangan anak Dajjal. Dengan kedatangan anak Dajjal atau kemunculan anak Dajjal tiada lain karena masa sekarang ini sudah mulai Dajjal secara syariat ataupun Dajjal di sisi Allah. Nah, insyaallah dina malam kesempatan ini kami mohon izin untuk menjelaskan daripada Dajjal syariat ataupun Dajjal secara di sisi Allah. Karena manusia akan kedatangan daripada Dajjal di dalam Al-Quran tas jelas Kangjeng Rasul bersabda, man hafadho asyaratin min awali suratil kahfi usima minad Dajjal. Siapapun yang selalu ngaraksa kana dirina 10 ayat dari ayat Al-Quran diawali dengan surat Kahfi, manusia akan diraksa oleh Dajjal. Yang mana itu? Alhamdulillahirabbil alamin, yang ada di dalam surat Kahfi. Anjala ala ahli kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Nah, itu bila mana manusia seperti itu akan diraksa dari fitnah Dajjal. Dajjal itu kemunculan anak apakah sudah muncul atau besok poe kiamat atau sekarang Dajjal sudah ada atau belum. Dajjal itu yang kita tahu kebanyakan satu, ada 10 karakter daripada Dajjal. Di antaranya itu Dajjal itu pendusta, pembohong. Yang kedua, Dajjal itu adalah dari kata ad-dazal, pengecat mata sapi. Yang ketiga, Dajjal itu yang disebutkan mempunyai jelajah yang sangat dan sangat masyriq ka maghrib dijelajahi oleh Dajjal.
Yang keenam, yang keempat, karakter Dajjal itu menutupi seluruh bumi. Orang kudu paham. Kurang artikan heula. Dajjal deui sok rajeun disebut Dajjal mata satu. Nah, ayeuna urang cerita daripada kemunculan Dajjal apakah sudah datang atau belum. Kami mengatakan sudah. Penilaian kami itu sudah. Orang lain mungkin belum ada, mungkin belum mengatakan, bisa juga. Nah, ayeuna Dajjal yang dikatakan mata satu itu yang bagaimana? Manusia terbanyak bisa mungkin daripada 80% manusia orang Islam identik Dajjal itu tetap mata satu. Orang yang datang yang matanya satu pastilah akan mengatakan bahwa itu Dajjal ataupun kawas Dajjal. Akan mengatakan seperti itu. Dajjal itu manusia. Kami akan menjelaskan daripada Dajjal secara hakiki di sisi Allah. Kalau secara syariat, bila mana manusia yang tak bisa melihat mana yang benar dan mana yang salah di sisi Allah, berarti itu adalah Dajjal. Kaum Zionis tidak tahu. Nah, sakekatna dalam tubuh kita yang keluar Dajjal itu di dalam guha, Pak. Dajjal yang dikatakan mata satu adalah mata dohir dan mata batin. Mata dohir yang di dunia yaitu Ar-Rahman. Mata batin yang di akhirat itu Ar-Rahim. Bila mana manusia matanya ada dua, cuman yang satu sudah ditutup, apa itu? Nyata nak bila mana manusia yang belum dibukakan Allah mata batin yang bisa melihat cuma urusan dunia, urusan akhiratnya masih tertutup. Berarti tinggal mata satu. Yang kita cari berarti Dajjal yang keluar dari guha, dari gunung, yang keluar dari dalam dada ini. Mana Dajjal? Jangan mencari terlalu jauh. Karena kalau jauh memerlukan ongkos, sekarang tunjuk dalam diri kita. Yang tadi jadi mata satu. Mata dohir bisa melihat, tapi mata batin ke akhirat cuma ngajina cuma bismillahirrahman doang, tapi ar-rahim itu dibuka. Berarti Dajjal. Jangan sampai mencarikan. Tuh kungsi jauh-jauh tuh kungsi.
Ketemulah sekarang ini dengan Dajjal insyaallah. Sedangkan manusia ini identiknya rasa takut pengen ketemu, enggak mau pengen ketemu sama Allah, karena di dalam ayat man hafadho asaro ayatin min awali suratil Kahf saja manungaraksa 10 ayat karena Al-Quran di awal surat Kahfi, maka bakal diraksa dari fitnah Dajjal. Moal diketemukan jeung Dajjal itu. Nah, bila mana manusia membuka daripada Dajjal itu yang 10 ayat dibuka secara syariat, yang mata dohirnya bisa membaca, mata batinnya pun bisa tahu arti daripada 10 ayat itu, akan mulai menghidupkan, mulai manusia membuka mata batinnya lewat wasilah datang ke tempat kajian babakan tauhid, akan dibukakan. Sebelum membukakan akan perkenalan dulu dengan Dajjal. Ternyata Dajjal yang ada, yang keluar dari dalam guha adalah guha ini yang ada di dalam dada. Ternyata kita menelunjuk tangan kita adalah ini yang mengatakan, yang berbicara di dalam batin. Berarti lamun urang ngarumasakeun dohir mah memang urusan dunia mah sudah jelas, sudah tahu dan sudah bisa. Itu di dalam batin aku gak bakalan keluar itu. Berarti aku itu di situ. Karena ke akhirat ketika belum disampaikan, aku mengatakan. Berarti kalau sudah mengatakan aku yang sudah kelihatan, Dajjal itu berarti ketemu dengan Dajjal di sisi Allah. Bagaimana daripada yang tadi hadis mengatakan orang yang meraksa 10 ayat ini? Sedangkan kalau kita selama ini kita terus didawamkan, misalkan alhamdulillah anzala alaihil kitaba lam yaj'allahu iwaja wa imal yundra basyang syadidan min ladunka rahmatan wa ilana min amrina rasada, sampai seterusnya. Ayat yang itu bagaimana? Apakah itu bisa menolong atau enggak? Sekarang kita faktakan, nyatakan. Sudah ketemu dengan Dajjal. Padahal ayat-ayat yang 10 itu menerangkan supaya bisa kembali kepada Allah, supaya melihat daripada hakikat, maka di situ Dajjal tidak akan ketemu. Sebelum ketemu Dajjal, kita kaji dulu ayat yang itu. Kalau sudah dikaji, ketika ketemu sekarang alhamdulillah kita tidak akan pernah bertemu dengan Dajjal. Ternyata Dajjal ada dalam dada. Kalau manusia sudah dibukakan batinnya, cuma enjoy aja. Itu berarti Dajjal ini ya jauh, terlalu jauh. Yang 10 ayat itu menjelaskan tentang itu. Nah, yang dikatakan juga bila mana manusia sekarang mata satunya oleh Allah akan dimatikan. Bila mana manusia karena selama ini terus mengikuti dengan dorongan hawa nafsu, mata dohirnya atau yang dikatakan mata basyariah kari-kari dimatikan, tak bisa berfungsi, ataupun dengan kata katarak, ataupun tak total tak bisa melihat. Itu cara Allah nyontoin kepada hamba-hambanya supaya manusia bisa sadar, mengingat yang tadi mata dohir 2 sekarang jadi mata satu. Contoh. Tapi ketika sudah sadar,
Itu mata dua itu cuma ukur wasilah untuk mengingat supaya mata batin kita bisa melihat, maka di situ lewat contoh mata satu. Gimana lagi Dajjal itu sok menyembunyikan daripada mutiara itu. Dajjal itu sok menyembunyikan mutiara. Karena mutiara adanya di dasar lautan. Ketika sudah ada di dasar lautan, kita menyelam ke bawah, di situ akan ketemu dengan mutiara dan berlian. Kalau mau silahkan menyelam di laut sampai ke dasarnya, di situ ada batu-batu berlian. Silahkan. Karena disembunyikan ku Dajjal. Sekarang kita harus tahu di sisi Allah yang bagaimana Dajjal itu suka menyembunyikan mutiara. Nah, berarti kembalilah dalam diri kita. Inilah yang dikatakan daripada Dajjal tadi. Karakter atau sifat Dajjal yang bagaimana? Nah, Dajjal itu adalah mutiaranya ditutupi. Mutiara cahaya batin seharusnya kita dilihat, ternyata berhubung mata satu tidak akan kelihatan, walaupun di dalam batin merasa sudah sesuatu. Mana? Nah, mata kudu menyelam ke laut. Mana laut? Lautan tauhid, babakan ilmu tasawuf, menjelaskan ilmu iman, akan digali ke sana lewat kajian itu. Kita harus membawa perahu Nabi Nuh alaihissalam. Kita datang ke sini harus tumpak perahu, berarti kita ini ingin menyelam ke lautan. Mana perahu? Ruh adalah jasad ini dibawa ke sini oleh sang hidup. Tumpak badan ini bisa datang ke sini, di kaki dilangkahkan dan pikiran difokuskan. Kita datang di sini. Nah, sekarang wahai para jamaah, sekarang lagi menyelam. Tak sadar apakah menyelam atau enggak. Tak sadar kalau enggak dibuka. Tak ngajina, lamun urang ngalaksanakeun menyelam, datang ke mana? Datang ke laut. Nah, datang ke laut, di laut teh berarti kudu bentak. Lamun urang keur menyelam kana laut, lamun urang na peureum moal katingali. Aya mutiara oge hareupeun moal katingali. Ayeuna lamun urang ngaji babakan tauhid, jelmana peureum sanajan hareupeun oge moal kapang. Nah, itu contoh semuanya. Nanti kita nyelam. Nah, ini mutiara yang tidak kelihatan tapi digali karena ilmu tauhid. Nu tadi disembunyikan ku Dajjal teh, di dalam batin akan muncul daripada mutiara. Nah,
ketika manusia datang di lautan tauhid atau lautan ilmu, tumpak ku ayana tumpak parahu nyata badan dia, ketika di tengah-tengah badan, di tengah-tengah lautan menyelam. Lep ayeuna lep siapkeun fokus, ayeuna urang rek menuju kana kajian infokus supaya bijillah daripada cahaya mutiara gali. Silahkan lep ke bawah, ternyata ketemu jeung Dajjal. Harus bisa melewati Dajjalnya, karena disembunyikan Dajjal. Batin kudu dibukakeun heula. Bila mana Dajjalnya sudah kenal, oh ternyata ketemu dengan mutiara, yaitu adalah cahaya ini menuju ka Gusti Allah. Itu yang dikatakan Dajjal. Mata Dajjal itu tong neangan anu jauh, ternyata ti masrik ka magrib menjelajahi sekarang banyak belata berat nu disebutkeun Dajjal di sisi Allah. Urang bisa nyebutkeun Dajjal, bisa dirinya sendiri nyebutkan Dajjal. Bila mana pikiran kita orang ini baru-baru tahu deh, Insya Allah Dajjal deh. Matak Dajjal itu sok ngalarang. Rek di mana bisa muka mata satu na deui. Da kajian oge tertunda. Rek di mana bisa melihat mata satu na deui, da ngaji na oge hanteu da teu daek. Rek di mana bisa muka, da hanteu hayang dibuka, jadi betah jeung di sisi Dajjal. Bukan betah di sisi Allah, di sisi Dajjal. Biarlah mata batin mah Ar-Rahman aja, karena orang di dunia padahal sudah digelar. Itu. Namun baik manusia, oh berarti mata akan buta. Makanya lewat kajian ini, nu tadina lain kapengpeureunana, tapi anu tadina pire, bisu, lolong, summum bukmun, umyung pahum layar. Mata ku Gusti Allah teh ayat summum teh pire kan hak, non sum lolong kan hak, buta kana hak. Bukan ini summum bukmun umyung pahum layar. Jiun ketika manusia lolong mata batinnya, pire mata ayeuna mulut batinnya, ayeuna torek mata batinnya, layarnya teu bisa balik ke Allah. Cok cek. Dohirna bisa, dohirna badan ke Allah, tapi ruhna di mana tah yang sayana teu bisa balik. Akibat naon? Akibat akibatna di dunia teu bisa balik. Summum bukmun umyung pahum layar jiung, teu bisa balik. Lamun geus teu bisa balik model kitu bagaimana? Betah aja di dalam cicing kebutaan. Batinnya tetep matak di situ. Au kasoyibim minas samai dulumati warodu wabak. Al-Quran. Au kasoyibim, contoh-contohna
ketika manusia, urang contohkeun heula kana dohir karena Al-Qur'anul Karim. Manusia lamun wae jelema kegelapan cara peuting kieu, kegelapan kari-kari gelap ieu tidak melihat apa-apa, kari-kari dordar gelap. Ketika dordar gelap, manusia ku ayana gelap di satu lingkungan keur berangkat, nah mangka manusia cicing, rasa takut. Tapi ketika datang cahaya deui, cahaya gelap, geledeg bray, katingali nepi kadinya bisa lempang. Oh kadinya bisa lempang. Keun eta contona jelema buta. Buta dohir eta ayeuna buta batin teh dajal teh. Ketika ayeuna datang ke pengajian babakan tauhid, contohna Allah memberikan air hujan yang dari langit, ilmu tauhid anu langsung ti Allah, yaitu la haula wala quwata illa billah. Ketika manusia melakukan dengan kegelapan, aruhna kadang-kadang ketika daekeun ngaji, datang ke pengajian. Ketika keluar gak ada penerangan, wah mana doi. Nah itulah contoh-contohnya manusia ketika datang ada kajian, daek ngaji, daek sadar. Ketika sudah pulang, wah dulu mati waro dua bar. Komo lamun we jema karak ngadengi ngaji itu sing beledag. Sing beledag ini adalah contoh kilat. Ngaji nyentuh kana aruh beledag asa ka urang, beledag asa ka urang, beledag ka urang. Heuh emang ka mami anu ngarasaan. Eta bebelag karena kilat itu rasanya nyamber. Ngaji oge model ki ayeuna teu kasamar mah sarajan deukeut urang geus mulai dibukakeun mah enjoy, tapi nu ngarasakeun ieu bagoy ka aing deui, beledag ka aing deui, da memang ka itu anu rasa terdagor terbabuk hatena beledag. Au kasaybi minas sama'i dulumat waradu wa barkilat nyamber. Yaj'aluna asabi'ahum bi'adadi minas sawa'iq. Bahkan manusia kalau sudah mulai mendengar kajian bebeladagan kana hate, nutupan celine. Lamun urang ngadenge kilacing jeung bentar daek tutupan tara. Quran gitu, udah gitu. Oh itu kilat tarik ke beledag, tutupan celi. Ketika manusia ngalaksanakan ngadenge kajian ini, pasti bebeladagan rasa kateungeul terus karena mata ayeuna samiun basirna, pendengarana batina diteungeul terus akan ditutupanna bagaimana ku hijab asabi'ahum fi adanhim, dicocokeun kana naon cocok ceuli sekarang ngaji besok enggak, itu teh nyocokan ceuli. Sekarang kadengikeun ngaji di luar lain didengekeun nu aya kalahkeun pura-pura teu kadeng. Terus enggak mau komo lamun ngaji geus tutup geus ngaji. Geus ditutup kajianana, contoh kan sekarang gimana? Apakah harus ditutup atau bagaimana? Karena dikembalikan deui. Kadang-kadang lamun terserah ustaz. Jadi bahasa terserah ustaz, terserah. Salah sebenarnya. Bukan terserah ustaz.
Ustaz, itu tugas si Allah. Seadanya ada ingin terus tapi kebanyakan karena asobiahu. Celin itu. Gak mau mendengarkan. Kusabab ngadengi ieu mah urang sieun maut, hadarul maut. Wallahu muhitum bil kafirin. Seharusnya ayat ini buat orang yang kufur. Allah itu nutupat orang-orang kafir. Wallahu ari Allah muhit itu nutupin, meliputi. Muhitum bil kafirin kepada orang kafir. Sekarang orang Islam apakah sudah Islam secara zahir atau belum secara batin? Ternyata pas dicek geuning dajalna aya di dieu. Aduh nutupan ka urang teh itu berarti urang masih kufur di sisi Allah. Di sisi manusia enggak, sudah Islam, sudah berhijab, sudah bersorban, sudah bergamis, pokoknya sudah berbuat baik, pokoknya mah ternyata di sisi Allah muhit bil kafir. Oh, masih menyekutukan Allah. Naudzubillahi min dzalik. Rekti mana bisa dibuka? Karena yakin dirasakan kami itu merasakan daripada kajian ini bukan seperti ini. Karena dipahami ya Allah langka, terus terang langka, lain hayang dikajian enggak sebenarnya. Karena kami pun baru dipahami Allah dari mulai 2014. Masya Allah Rabbunal Karim. Jelas karena kami tidak akan membuka. Bukan gak berani, emang karena bukan gak berani menerangkan, cuman belum dipahami Allah. Pasti masih keneh menyekutukan. Katakan sekarang silahkan, mau ngaji silahkan, mau enggak silahkan. Kalau ingin selamat ya haruslah. Ingin selamat. Nah, kalau sudah tidak ada kajian, bingung nggak? Kemana kita harus bertanya tentang masalah. Sok ayeuna mah lamun ayeuna jelema ngaji urang naon sababna Allah pangnanita salat? Naon sababna awewe pangna teu berjumat? Jawab sok. Uak ieu. Da pasti uak ieu. Naon anu asbabun nujulna, naon sababna Allah pangna nita salat, naon sababna Allah pangna nita tahajud, naon sababna Allah pangna nita salat sunat. Da pasti jawaban heuh geus ti dituna cenah ti Allah. Heueuh naon sababna? Bahasana asbabun nujulna. Kunaon pangna kitu? Lamun dijawab ku syariat mah nya ge puas jawabanna oge. Jawabannya paling dari syariat heupan geus ti dituna. Ti ditu ti mana? Ti Allah. Allah nu mana? Pabuis mulik bek hitutna jero sapi. Jawaban puas, moal puas. Jawaban seperti itu. Lamun dijawab secara syariat, karena banyak dari satu lingkungan ngalasan naon sababna Allah teh pan Allah teh teu butuh lain kana disembah teu butuh. Kari-kari ieu disembah. Naon sababna Allah mah kudu disembah pan Allah itu Maha Kaya. Allah itu Maha Pinter. Allah dengan segala-galana kok kari-kari disembah berarti Allah teh butuh. Berarti butuh sarua jeung urang beureuh. Ya. Sarua jeung urang. Ayeuna urang matak jelema loba teu marenta ka Gusti Allah, matak mentana teh kada duit. Matak Tuhan ge duit. Da kusabab Allah mah eueuh, Allah teu bisa nanaon,
Pasti dah kitu meh karena duit mah langsung ayeuna urang gawe terus bisa dahar ku ayeuna duit, langsung bisa kawe ku ayeuna duit, langsung bisa meuli mobil ku ayeuna duit. Tapi coba ku Allah cara mana? Da pasti kitu orang buta mah. Jawabanana karena simpel jawabanana, ahli logi. Mending duit cenah puguh. Berarti percaya ka duit, percaya. Rukun iman nambahan jadi 7. Geus jadi 7 berarti naon deui tambahan deui imanna. Da rukun iman terek sabaraha hiji ge? Terserah. Ayeuna mah nambahan rukun iman teh jadi HP. Percaya ka HP bahasa ngasil ke duit. Teu boga HP mah atuh ti mana? Gitu. Jadi rukun iman dalam diasupkeun kana hati teh jadi loba. Akibat loba iman jadi riweuh, Allahna eueuh. Gitu. Jadi rukun iman tetap genep. Genep teh cek syariat. Cek syariat genep ge. Nah tarikoh ningkat jadi genep teh. Kapagih jeung tarikoh. Anu iman kana hiji berarti tunggal. Percaya kana tunggal. Kakarak bila mana manusia musyahadah menyaksikan. Nah, inilah munculna dajjal. Jadi neangan sok ngecet, sok nyembunyikan surga Dajjal itu adalah neraka Gusti. Neraka Gusti Allah surgana Dajjal tah eta nyembunyikan teh. Tak kanyahoan. Oh iya. Lamun bae terus-terus kitu nu bener disembunyikan, anu salah dibukakeun. Allah marintah ngabukakeun anu bener, ternyata nu dibukakeun anu salah. Cing salah sah. Berarti teu ngalaksanakeun parentahan Gusti Allah. Khusyuk, salat khusyuk diparentah ku Gusti. Ai urang salat teh anu dilaksanakeun anu teu berarti ngalaksanakeun salat urang mah nu teu diparentah ku Gusti. Anu diparentah ditinggal rugi saha? Allah atau urang? Berarti urang nu rugi, rek ti mana bisa wusu karena tidak pernah ketemu. Kalau sudah ada pertemuan, bila mana melempar ke orang lain, menengok ke yang lain pun harus kembalilah lagi. Itu manusia. Insyaallah. Ini daripada sifat dajjal kurang dibuka karena harus dibuka. Tanpa dibuka terlalu lama kebutaan. Ngarep-ngarep dajjal keluar di Amerika we. Manya ge datang atuh. Ai urangna henteu ayeuna urang dajjal itu nu ditakutnya di sisi Allah, di sisi manusia mah kana ada aya para bowo nu ngajagana. Juga abrak-abrakan ka dieu. Da loba keneh ditu ge sampai batur meh urang batur heula. Tah kitu mun bahasa dohir mah. Padahal teu nu puguh mah ayeuna urang teu daekeun ngabukakeun. Baena naon betah dina cicing kebuta. Itulah mudah-mudahan yang manfaatna. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma